Umsitho wesona walonyaka uza kohluka kule yale minyaka edluleyo. Inkulu baphathiswa zamaphondo azizobakho akuzuba namingcelele yamajoni neminye imibhiyozo yesiqhelo. Indaba ezimyoli zezokuba ixabiso lomsitho walonyaka luza kuba ngaphansi kwale iqhelekileyo. The only costs that we will bear in this particular SONA as Parliament will be the cost of paying for the virtual connectivity. Thus far, Parliament is estimating just over 100,000 for this whole exercise. We also think that if you want to add a few more rands, we could add the candles we will be buying from now onwards towards the memorializing the deaths of the citizens in our country, because we'll continue with those candles. Emva kwentetho yakhe umongameli uza kulayita ikhandlela kwizakhiwo zeParlamente unika imbeko kwabo baphunyukana nobomi ngenxa yentsholongwane yeCovid. Alishumi elinantathu amalungu eParlamente aseleshiye eli ngenxa yesifo. We will be very solemn. We are hurting. We have lost members. We have lost relatives. South Africans are dying. And that is why we take this SONA very seriously and as dignified as we can in our expression that SONA is important. It has to take place every year. Umongameli nesekela lakhe baza kuba ngabanye abantu abambalwa abazaka uzimasa ubuqu lomsitho. Nangona imibhiyozo ehambisana novulwa kweParlamente iphungulwe, amapolisa namajoni kulindeleke ukuba vale phantsi zonke izitalato ezinqunge iParlamente, nto le ikhatywe ngamandla ngosomlomo nezinye inkokheli zeParlamente. Ndingumanelisi Dubase weendaba ze-SABC eParlamente Kapa.